Selamat betemu baru ngagai bala kita nembiak ngagai pelajar Bahasa Iban taun tiga. Sehari tu, kitai deka belajar ke jaku ganti nama rama. Nama utai ti dikumbai kitai jaku ganti nama rama tu? Jaku ganti nama rama keterubah iya nya jaku nama rama idup mensia. Iya ti kedua, jaku nama rama idup ukai mensia. Iya ke ketiga, jaku nama rama ukai idup institusi. Iya keempat, jaku nama rama konkrit. Iya kelima, jaku nama rama abstrak. Nyadi bisi lima iti jaku ganti nama rama. Nyadi kitai deka belajarka jaku nama rama idup mensia enggau jaku nama rama idup ukai mensia. Dalam pelajar kitai ke kali tu, kitai deka belajarka leka jaku iya dalam jaku nama rama idup mensia enggau jaku nama rama idup ukai mensia. Jaku nama rama idup mensia dikena kitai nganti jaku nama kitai mensia. Chunto, Tu aki iya benung nusi ke ensera. Leka jaku iya dalam ayat tu dikena nganti nama aki dalam ayat ti kedua nya. Jaku nama rama idup ukai mensia dikena kitai nganti jaku nama jelu enggau utai bukai ti ukai mensia. Chunto, Pelanduk deka begiga ke pemakai. Iya mai tekura enggau iya. Leka jaku iya dalam ayat kedua nya dikena nganti nama pelanduk dalam ayat ti terubah. Aram kitai sama beratika jaku ganti nama rama ba buku teks lembar 41. Ambi dulu buku teks kita. Buka lembar 41. Jadi kitai deka macha cherita Batu Kudik. Bacha lalu peratika jaku ganti nama rama dalam teks cherita Batu Kudik. Richah bala sida begawai lemai nya. Macham leman main sida sambil ke makai enggau ngirup. Ini Sali begedi amat ati ngenangka uchu diri dikemaluka sida serumah. Nya alai, iya lalu ngari mayau siku. Iku iya lalu ditanchangka tulang manuk. Udah nya, iya lalu ngelepaska mayau nya ba palan orang ke benung richah rami. Mayau nyau bepusin nanin deka ngulihka tulang ba iku iya. Meda ulah mayau baka nya, sida balat amat ketawa. Enda mukai-mukai, nama utai ke nyadi? Ba runding kita nembiak, nama pekara ke nyadi ba sida serumah? Peratika gambar ke diberi dia. Nama kini nyadi ngagai sida? Salin lalu peratika ayat tu. Pilih jawapan ti nunjukka iya ti bechurak mirah enggau betul. Lumur satu, nya alai iya lalu ngari mayau siku. A. Ini Sali. B. Uchu. Lumur dua, Iku iya lalu ditanchang ke tulang manuk. A. Tulang manuk. B. Mayau. Nombor tiga, udah nya iya lalu ngelepaska mayau nya ba palan orang ke benung richah rami. A. Mayau. B. Orang. C. Ini Sali. Lumur empat, mayau nyau bepusin nanin deka ngulihka tulang ba iku iya. A. Tulang. B. Mayau. C. Iku. Pilih bala kita nembiak jawapan ti betul. Anjung kereja tulis kita ke udah tembu ngagai pengajar. Nya aja pelajar Bahasa Iban taun tiga kitai ke sehari tu. Selamat belajar ngagai kita nembiak. Jaga pengelikun enggau pengerai diri empu. Nya aja ari aku.